stadium along open state along itum kam lanon megarili dari ko ya perman kami klaim la dak kidoan itum jonon jilak sanksi itum hin pencuran dicuapor en pono apen den curan so dat pen pote puthon ni itum la saya ang deng aku ceng penitu oh itu tangke dalam buah kai pen lam the sibat oh lam ni ke semua ni nalihin pen lam the sibat rat pan pun kasin dia pansi ini memang pacin ko ni lalo ini ada tarawasa sepuluh suisong labang so apil mane kasalo ada bau stes long itu lai PSLC kado kade jetong pepe labang so dak non tibangi megarili aparman kami klaim cek bank cek room kado vela labang so aparman si non kami klaim ke lak si ke sang hono non mari ke polo kai non mari thiglo etamela so mari thigda pe nang ta kuni tu aku cek am tu po kalam la 20 year ni bangke ni tum katu kami tamela bang so kam an bangke ni tum kiniset pipo napen gam para bangke ni tum ke labang so kilo long bangke ni tum tu po napen pinap dik 18 19 an sila so kam pajut po labang so kam duji aprang tamela volunteers tum kadu we tum tamela dak kadu we chitu tira po ase dak bang la 19 ajo pen mangada volunteers tum mangadu po volunteers tum kom se kom da bang paru senior volunteers ke bang po kadu we tani tum alis ML lo masalah bang suar ni adalah tradisional welcome along tame naita riso yang dah itu mana kang tum karne pada itu ঠিক allo masalah bang suar ni bangke arong duk pigi kapen kaje tong tame hala bang suar ni kaje tong ji tame ni tum kom se kom dak 50-60 ala menit ke tong ki tong ji Acema district thom tu east Karbi Anglong west Karbi Anglong lapen ke Dimasao ape haso logo aku nai to ige garu khai tu lapen Dimasa tu adivasi duji apen buru doji apen te kuki rengma lai tu du kokji ada bang suari tambe la traditional welcome no senai ton po pen dang meeting da tu nang ad po kuselang tu la du dai chang lo la sia suari bangke ki monelo mato la dak la front side long da ba stage long bangke sartum bangla central committee central itum do po apen la bang suar du na bangke LA tum do po CC tum dun po angke la an mangke lagi public tu mangke arni ki su tamne tingtang nang kok popusi ni lihin mangke chuni lai ape kat tu ya sorni bangke kat tu ya kar biang lo te bok terai tu mata sorni bangke e don ko an bang an mangke do hala bang so sai do an tamne chu te kang si bang sorri ni lo nang ki ton po na pe la son si ni tu ka tu ta chingki dam lo ape hala pe ne la hai non lam la pugidik dak sai lam mangke ni non than thelo mo pizza ko ni than po itu tante cerolo Kali lagi tu tinggal ke sini ni betul mutak rem tu masuk. Toh tante nalihin pen lam the si ni than pu busi Long live. Kardon Karbi Anglong district ini West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong lapen Dimasao rat lapen PSLC along klaim ke dam central committee pendang lo katau we ke thek dingara no itu non tarik in ko farmana bang senil tum dak koloni constituency tarbasa labang so ke pat nama long si EPSLC aparti pen negari ini dipon po parni hokpon tanglo silaso ati malong bang sai ke klaim bang ke ngeli tum puluni constituency tame do de sangsi pensi pini le thot si tame klaim pon lo la pen non bang ke klaim ke dam ya do we la bang so choran ko bom la bang so ko lo pasi do we bando pachini lo tarikin ko ya ni bang ke kat do we PSLC fan ke kroi madang te labang so karbia khe lapen tribal khe do anabang ke labang so relia lo ngabang ke methang jungjung sai do open sitam labang so arnia bang ke apor madang te labang so ke claim ke damalong RDP dun ko pusi ke do we bang ke kon lo lapen ke litum ladak poloni constituency litum jongjung litum kajis siga bangke penangan dotang lo
lapen rong rupar lu sitame ke pachini pon dutang lo lapen ki ongdung ke Puluni constituency pensi rat muluk sitame nang citong dungpom lapen ke eletum labangso rilie bangke eletum PSLC kopia thesi labangso rat ame pi binang kokma madang te litum piposi pini ke phanong ri phanar jap nang kokma la so buthake elitum non ruling sarkar atum BJP atum ke claim kedam labangso karbia ke madang te tribal a ke phan aron re nang ke dong thiba posi pini labangso ri bang ke phapo nang koklo lapen ke APSLC ke chesong bang ke ponang koklo lapen ke elitum arjiding kluipen Indian Constitutional Law Article 244A labangso nang ke penong pi dotang lo laso Article 244A ke palong da brangja fanse pini niltum Puluni constituency pensitame kadoko biarat pensitame cingki than lo non MP election abangke eletum APSLC a candidate jiaisar fanse pahai pen labangso Indian Constitutional Law eletum afan aron nang bimi halabangso parliament labangso struggle eletum rada ke mang rada kan labangso ke papleng dun ja pana bangsi labangso ari libang ke deng ponlo lapen ke lesen me et pensi labangso rili abang ke kat dogo e phanta keto popusi ning the ponlo asila hello kado ore ara phanda pachini ke oi ta sande kadom Cái này cái